Ja, czekajcie, przerwa. Dobrze, teraz jestem na 2 kontach. Druga jest przerwa. Dobrze. Teraz nagrywam. Teraz sama nagrywam. Najczarniejsza pani jest i później... chyba mi się zepsuło. Dobra, krótka przerwa. Dobra, dzisiaj wam pokażę taką sztuczkę. Mamy przyjaciół, a może na tym. A może nie. Teraz pokażę przewodnik po Movie Star Planet. Nie ta piosenka. Graj teraz. Dobrze, krótka też przerwa. Dobra, już jest sobie stworzona. I tutaj jestem ochrona MSP, wykrzykiem małpa. No i ja się też zaprosiłam na ochronę MSP tutaj. Dobra, to jest kuzynka mojej koleżanki. Xstar.